Ago guys, dipôs di munti ténpu, enfin N sta traze nhos más un vídiu i des bês N krê da nhos 3 rikumendason di jogu ki N ta atxa ma bali mutu péna juga. I tudu kes 3 rikumendason ki N sen da li é jogus kurtu i N ta spera ma nhos ta odja vídiu interu i N ten serteza ma nhos ka ta rapende di juga kes jogu li. I prumeru rikumendason di jogu ki N sa ta da nhos é Last Day of June, un jogu di 2017, pa inkrivel ki paresa, ki so N ben diskubri-l gosi i ki é sinplismenti un jogu ki ta toka-u na fundu di bu kurason. Na jogu, bazikamenti nos personajen sa ta tenta ivita au másimu un kuza ki kontise i pur isu nu ta tenta di tudu pontu di vista diferenti muda un kuza ki kontise na pasadu. I li ki ta entra mekánika di kel jogu li ki tantu N ta ama. É un mekánika sinplis má ki é perfeitu pa kel jogu li. Na jogu nu ten alguns personajen i nu ta ben odja pontu di vista di kada un di kes personajen ki ta ben engloba na kel stória prinsipal. I através di kada un di kes pontu di vista nu ta ben tenta muda kel pasadu. I kel mekánika li é inkrível tanbê pamodi sen un personajen nu ka pode konpleta stória di kel otu personajen. Pamodi un personajen ka ta konsigi txiga na un lugar, pur izénplu, ki kel otu ta txiga. Sô jugandu pa nhos odja, mas é un mekánika ben sábi di juga, é un mekánika ben inkrível, é un bazikamenti un puzzle muitu ben feitu. Mas pa N ka skese narativa N ten ki fla nhos, N tirmina Last Day of June ku kel sentimentu di dja N prende algu novu na vida através di un jogu. Nha sigundu rikumendason di jogu é un jogu ki txoma Ravenlock ki sta na Game Pass i ki N ka sta da nada pa nada na kel jogu li, mas ki é un jogu inkrivel. Si nhos konxe stória di Alice nos País das Maravilhas, bazikamenti kel jogu li é txeu, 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 a sériu, baziadu nel. Ten un rainha, ten xapeleru maluku, enfin, ten di tudu, sô ki es muda pratikamenti stória pa un otu narativa, má ki bazi é kel mê. I un kuza ki N gosta txeu na kel jogu li é mó ki el ten un mekánika sinplis i mó ki é sábi di juga-l. N axu ki N tive 6 óra na kel jogu li i foi ben suavi di tirmina-l. N ka fika ku kel sensason di kansasu nen nada. Foi un jogu ben suavi mésmu di tirmina. Bozis di kel jogu li é fantástiku pamodi é ka é ka un jogu ki ta ben konplika-u vida. É un jogu ki es faze rialmenti pa bu divirti, rialmenti pa bu sta déntu di stória. Realmenti pa bu kurti kel gameplay simples ki el ten. Úniku porém ki N ta fra na gameplay ki N ka kurti foi kel kamera tipo semi blokiadu ki el ten ki na inísiu N ka staba muitu kustumadu pamodi kel kamera ka ta dexau da 360 na volta di personajen e tipo el ta dexau da un 180 sei la so un izénplu. Mas kel-li é un kuza ki ka ta trapadja em nada na jogu pamodi tipo dipôs di uns 20, 30 minutu ta juga bu ta kustuma i jogu ta flui ben direitinhu jogu ta fika fantástiku. Nton kel-li é nha sigundu rikumendason pa nhos. Otu jogu ki N kria dexaba li komu rikumendason pa nhos juga é Yotun. Un jogu di uns anus atrás, mas ki é ispetakular. A sériu, kel jogu li é kuazi 100% luta ku xefis. I N ta fla nhos, kel jogu li ten un gameplay sabi pa karamba, a sériu. Epic Games da li grasa uns tempus atrás, acho ki es da li grasa uns 2 bes. Nton, nhos djobe la na nhos uh, Epic Games si ka sta la kel jogu la i si nunka nhos juga, nhos da chance. Finndu földu rúnirnar, þýgðu blessanir goðanna. El é un jogu ki ta konta stória mitolójiku, nton kes xefis ki ta infrenta é bazikamenti deuzis nórdicos pa bu pode entra Valhalla. E man, tudu algen sema kes stória li é senpri inkrivel, né? Odja God of War la, nton ba juga es jogu indie ki é fantástiku. Bom guys, keli é nhas rikumendason di jogu ki N dexa pa nhos. Dipôs N ta traze otus rikumendason, é pamodi N sai ma munti pesoas ka ta da xansi pa kes jogu li i é jogus ki bali munta pena odja tantu pa narativa komu pa gameplay. N traze 3 kuzas distintu ki é jogus ki N juga i ki marka-m. Nton N ta spera ma nhos ta ben juga-l, kazu nhos ka konsigi kunpra-l ô nhos ka atxa di gasa na Epic Games, sei lá, nhos piratia, né? I tanbê ka nhos skese ma N tenta traze jogus kurtus ki nhos ta finda na poku ténpu. Nton, ténpu é ka diskulpa pa tirmina jogu li. Bon, i nhos dexa na komentárius más rikumendason ki nhos ten di jogus. É isu i fui!